Matam amagi warini Hangoi manga umang amada fan chongduna harauna nuaina chalammi sum chongduna chalambadagi ikhang khanghodana makhoi mangagi manungda ahumdi achauba aruba kom amada tasillami makhoi ahum kom adudagi kakhatlaknaba chongkhatlaknaba yam kanna honarami adubu kom adu yamna lubana madudagi chongkhalakpa haibasi araibadi oiramde mathakta leiriba kom aduda tasinbada yaukidaba hangoi ani aduna kom manungda tasinkiba hangoi ahum aduda yam usittana hairami nakhoi ahumdi kom asidagi chongkhalakpa sukngam ngamaroi nakhoina chongkhatnaba yamna kanna honariba adu aremba tagani wafam asi tabada chongkhatnaba honariba hangoi ahum adugi manungda amadi mathakta leiriba hangoi ani aduna hairiba wadu chummi haina khalami mahakna khalami aidi kom asidagi chongkhatpa sukngam ngamaroi mahak khara honaramlaga hotnaba lepki kom manung adugi jaga amada pothaduna leiki lemhoriba ani dumadi makhatana leptana chongkhatnaba honarami makhoi ani adu yengna mathakta leiriba hangoi ani aduna amuk hairai nakhoi ani na chongkhatnaba honariba adu oiraroi nakhoi ani kom asidagi chongkhatlakpa sukngam ngamaroi kom asida napunsi chuppa lenba tabani wafam asi tabada chongkhatnaba honariba hangoi ani adugi manungdagi amadi mathakta leiriba hangoi ani duna hariba wafam adu chummi haina khalami mahakna khalami aisu chongkhatpa sukngam ngamaroi mahaksu hotnaba lepki adubu lemhoriba hangoi amadudi mathakta chongkhatnaba leptana kanna honarami mathakta leiriba hangoi ani aduna hairaklammi mina nganglise tadro nangbo makhoi anidi hotnaba lepkhre nangdi haujiksu kom asidagi chongkhatlakpa ngamgani khalibra makhoi anina asumna leptana makhatana ngangduna adum leiki adubu makhoi anigi wahaising aduna mangonda ahongba amata leihanba ngamkhide mahakti chongkhatnaba hotnaba lepamde leptana kanna honabadagi kom adudagi chongthorakpa ngamki atoppa hangoising adu pungak ngaktuna mangonda yenglami mahakna chongthorakpa ngamliba adu mato karamnano makhoi angakpa amo oiki hangoi aduna kom adudagi chongkhatlakpa ngamlibagi maramdi mahak manapangba hangoi ama oirubanani makhoi mangonda pukning hantanaba haikiba wahising adu manadi amata takhide wari asidagi aikoina tamba yabase aikoina aikoigi punsida karigumba afaba thabak ama tawraba aikoibu chingthabinaba mi mayam tholai makoina aikoigi pukning hanthanaba makhalgi wahi wata kaya ngangani adubu aigi thabakta mai pakpa mi ama oigi haiba taragadi aigi na asi pangsingnaba tai mi na ngangba tadaba tai maramdi khwaitagi chawba lainadi mina kari haikigadage khanba asini aina thabak kemta tawdrasu minadi adum ngangnarani aina thabak tawrasu minadi adum ngangnarani aigi nungsirba marupsing loiba fawba yengbibagi damak thagatchari